Ӟечбуресь! Студиын Татьяна Трофимова. Тодмато шаерысь иворъёсын. Нош кутскомы котьку сямен валтӥсез бордысен. Швейцариын суд Россиысь 28 спортсменъёслэсь апелляциоссэс лыдэ басьтӥз. Шонере поттэмъёс пӧлын Максим Вылегжанин но. Удмуртиысь школаосы нырысетӥ классэ куриськонъёсты кутон кутскиз. 76 пиналъёсты возьмало Ижкарысь Кузебай Герд нимо гимназиын. «Арганчи» ансамбльлы туэ 30 ар тырме. Кыӵе мылкыд-малпанъёсын улэ туннэ Пичи Пурга ёросысь Бабъя-Уча гуртысь коллектив? Туж кема но тулкымъяськыса возьмам ивор. Швейцариын спортъя арбитраж суд Россиысь 28 спортсменъёслэсь апелляциоссэс лыдэ басьтӥз. Шонере поттэмъёс пӧлын Удмуртиысь куасэн бызьылӥсь Максим Вылегжанин но. Калык куспо олимпий комитет улосчиосмес Сочиын 2014-тӥ арын допингъя куронъёсты тӥямен янгыше уськытӥз вал. Соин ӵош пыраклы олимпиадае пыриськыны луонлыксэс талаз. Нош спортъя арбитраж суд Сочиын басьтэм вормонъёссэс выльысь берыктӥз. Табере 28 спортсменъёс тол олимпиадае мынӥсьёс пӧлы шедьыны быгатозы. Но со понна МОК соослы нимысьтыз ӧтёнъёс лэзьыны кулэ. Тодады вайытом, олимпий шудонъёс дорозь арня гинэ кылиз на. Удмуртиын но Краснодар шаерын сямен ик нянь сярысь кат кутэмын луыны быгатоз. Кун Кенешын пусъё: нянен вузкаронъя рынокын чаклан ужез чурытатоно. Мугез, валамон, вузкарисьёс трос луизы, соин ӵош йылӥзы ӝожтӥськонъёс но. Та юан эскеремын вал пумиськонын. Шаерын ар куспын гинэ нянь пыжон удысын тыршись ужбергатӥсьёс кык поллы йылӥзы, нош Ижкарын вить поллы. Ӵемгес ӝожтӥськонъёс трос этажъем коркаосын пекарняос пумысен вуо. Юанъёс трос, нырысь ик со санитар но технической куронъёсты тӥян. Соин валче пыжиськемлэн ӟечлыкез. Миым Роспотребнадзор 23 эскеронъёсын пекарняосы потаз. 80 котыр шекъёс шараямын вал. Лыдпус ичи ӧвӧл. Югдурез тупатон вылысь Кун Кенеш элькун кивалтэтлы нянь сярысь кат бордын ужаны куронэн потыны малпа. Элькун министръёс радын выль ним. Гурт удысъя но сиён-юон поттонъя министрлэсь ужзэ быдэсъялоз Ольга Абрамова. Пуктэт кутэмын Элькун тӧроен. Ольга Абрамова ужзэ быдэсъяны кутскоз 5-тӥ тулыспалысен. Выль министр вордӥськемын Сарапул ёросысь Сигаево черкогуртын. Гурт удысэн герӟаськем ужан сюресэз кутскиз ог 10 ар талэсь азьло. 2016-тӥ арысен кивалтэ Бабинский агрокомплексэн. Нош 2-тӥ тулыспалэ элькун азьмуртлэн резиденцияз Пичи Пурга ёрослы тӧрое кандидатъёсты эскеронъя комиссия люкаськылоз. Конкурсэ 16 куриськонъёс сётэмын вал. Воштыны мар малпаны, мар, шуак тупатыны чаклам программа, малпан, дэмлан, тӥни со тӥни ужпумъёс, сыӵе документъёс тоже ваньмыз сётӥзы. Соосъя тӥни эскером ини чаклалом. И, конечно, сыӵе мылкыд луоз конкурсной комиссиялэн, марымъёсыз, шуом кадь, кин отчы пыриське. Соос шӧдыны кулэ, что малпась адями туж мылкыдын малпа Пургалэн ужаны. Нош выль кивалтӥсьлэн нимыз тодмо луыны кулэ 15-тӥ тулыспалэ. Соку Пичи Пурга ёросысь депутатъёслэн сессизы ортчоз. Тодады вайытом, ёрослэсь азьвыл тӧрозэ Светлана Колодкинаез интыысьтыз мозмытӥзы ужоскетъёссэ мултэсэн быдэсъямез понна. Та нуналъёсы тодмо луиз Кузебай Герд нимо гимназиен кивалтӥсьлэн нимыз но. Вожвылъяськонын вормиз Татьяна Волкова. Вераны кулэ, кандидатъёсъя ужаз нимысьтыз кылдытэм комиссия. Гимназиен кивалтыны ассэ ӵектӥз но дышетсконниез азинтыны программаен потӥз ньыль адями. Татьяна Волковаез тросэз тодо билингва кык кылолыкъё центрлэн кивалтӥсез шуыса. Со йылпумъямын УдГУысь удмурт филология факультетэз. Кылосбур тодосъя кандидат луэ. 2015-тӥ арысен та нуналозь Элькун тӧролэн но кивалтэтлэн администрациысьтызы ӧнерчи луыса тыршиз. Удмуртиысь унояз школаосын нырысетӥ классэ куриськонъёсты кутон кутскиз. Дышетонъя но тодосъя элькун министерство чакламъя, туэ нырысьсэ школае 20 сюрс пала покчиос вуыны кулэ. Ижкарысь Кузебай Герд нимо гимназиын туэ куинь нырысетӥ классъёс луозы. Кузебай Герд нимо гимназие анай-атайёс вазь ӵукна ик кыстӥськыны кутскизы. Зэмзэ ке верано, нылпизэс нырысетӥ классэ гожтон понна соос улэп черод арня талэсь азьло кылдытӥзы ини. Со дыре ик нимтулзэс списоке но пуктылӥзы. Светлана Исакова кыкетӥ нылпизэ гимназие сётыны турттэ. Кызьы татын гожтӥськон мынэ, ачизъя тодэ. Ми подготовительный курсъёс татчы ветлӥськом, и родительёсын уже куспамы вераськыса, что Вот сюроно вал кызьы ке но, решили чередын сылыны, потому что опытмы вань ни, первый нылпимы татчы ветлэ, тоже озьы ик чередын сылӥмы вал. Чередэн вошаськыса, уйёсын родительёс сылӥзы. Ну, кӧня ке нунал уже озьы сылӥськом ни вошаськыса. Гимназие нылпизэс сётыны мылкыд карись анай-атайёс арысь аре йыло. Нырысь ик гимназилэн интыяськемез котькинлы кельше. Собере татын одӥг сменаен дышетско, продлённый группа 6 часозь ужа. Со ваньмыз анай-атайёс понна валтӥсез луэ. Эшшо мае пусйыны луоз: тросэз анай-атайёс асьсэос удмурт луо. Нылпизылы но анай кылзэс пыӵатыны мылкыд каро. Ну, малпасько, пыромы, малы ке шуоно, всё равно удмуртъёсты учкозы дыр шуко. Ӟучъёс но татын трос, но удмуртъёсты, малпасько, мед басьтозы вал. Малы ке шуоно, анай кылэз тодоно ваньзылы и продвигать кароно, чтобы тани та Кузебай Герд всё-таки удмурт школа. Но Андрей Байсаров янгыша. Гимназие нылпилэсь кыӵе калык выжыысь луэмзэ лыдэ уг басьты, сыӵе федерал куронъёс. Законъя ведь ум быгатӥське ни, тани, тон удмурт, тыныд нырысетӥ черод, ведь, тон ӟуч ке, тон милям кыкетӥ интыын, бигеръёс ке куинетӥ, ньылетӥ интыын. Сыӵе, ну, сыӵе милям быръёнмы ӧвӧл, шуом, ведь вань нылпиослэн, вань анай-атайёслэн одӥг кадь шансъёссы та гимназие сюрыны. Гимназие куриськонъёсты кутон огдыре электрон амалъя но мынэ. Директорлэсь ужзэ быдэсъясь Владимир Волков верамъя, гимназие шедьыны луонлыкез вань нырысетӥ секундаз ик интернет пыр вазиськемъёслэн. Тани учкыса, 2 секундын, нырысетӥ секундын 50-лэсь тросэз луо. То есть соос пӧлысь али тани учкыны кулэ луоз, кинлэн вазьгес, кинлэн секундлы ке но, доля секундлы ке но вазь, соослэн тани луэ, наверно, пырозы. Туэ гимназиын нырысетӥ классэ 76 нылпиосты кутозы. Но интернет пыр гожтӥськем но улэп черодын сылыса 200-лэсь трос вазиськонъёс пӧлысь удалтоз 30-эзлы гинэ. 46-ез гимназия бордын ужась кык нылпи садъёсысь пиналъёс луозы. Светлана Добрякова, Юрий Дроздов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Удмуртиысь дышетсконниосын охрана частной предприятиосын ужаны уз ни быгатэ. Герӟаськемын со Россия кивалтэтэн терроризм кышкытлыклэсь утиськонъя кутэм ужкагазэныз. Южтолэзьысен школа юрттэт курыса вазиськиз ке, доразы Росгвардиысь ожгарчиос потыны кулэ луозы. Со сяна, кун кивалтэтлэн ужкагазэзъя выльдэмын луыны кулэ дышетон учреждениослэн кышкытлыклэсь утиськонъя паспортъёссы но. Калыклэн визьмыныз кылдытэм синпелетъёс вуныны быгато, нош киын кутыны луоно синпелетъёс куашкало. Та малпан чузъяськиз лулчеберетъя кылёсбурез утён ужпумъёсты сӥзем нырысетӥосыз калык кылзонъёсын. Кылзонъёс кутскизы ӟечкылан бордысен. Вордӥськем нуналзэ пусйиз элькунлэн дано кунмуртэз Зинаида Боткина. 25 арлэсь уно со кивалтӥз синпелетъёсты утёнъя Россия огазеяськонлэн Удмуртиысь ёзэныз. Кема дыр ӵоже ӵапак та огазеяськон гинэ нуиз лулчеберет но история понна дуно объектъёсты чаклан ужез. 2016-тӥ арын та ужез радъян понна кылдытэмын нимысьтыз агентство. Туннэ Удмуртиын сюрслэсь ятыр пӧртэм синпелетъёс пусъемын. 85-езлы соослы федерал инлык сётэмын. Со сяна, уно узырлык эскеремез история но культура понна дунлыксэ шараямез возьма. Калыклэн музыкальной наследиез бадӟым, туннэ нуналлы туннэ со туж бадӟым кулэлыко уж. Та ужез возён но азинтон понна лэсьтыны кулэ, экспедициос лэсьтыны кулэ, утчан ужъёс кулэ лэсьтыны. Кыӵе ке но программа малпаны, сое кызьы но возьыны но, сое азинтыны но вӧлмытыны егитъёс азьын. Калыклэн визьмыныз кылдытэм синпелетъёс вуныны быгато, нош киын кутылыны луымонъёсыз куашкало. Пу архитектура со уже воксё но быре ни. Тани алигес бесермян коркаез поттӥмы, о ведь, но со кызьы сое тазьы куашканы туртте со котькуд корез, конечно, сое туж но туж секыт ми доры вайыса реставрировать карыны. Соин ик нырысь ик эскертыны кулэ, кытын кылемын на со юртъеръёс, и мае быгатӥськомы на матысь аръёсы ми доры вайыны. Со понна Лудорвайын ужасьёс Удмурт кун но техникая кун университетъёсысь тодосчиосын, архитекторъёсын но синпелетъёсты утёнъя агентствоын ужасьёсын ӵош экспедициос радъяны чаклало. Оско, коньдон ужпумъёс та ужез уз ӝегатэ. Туж оскисько, что та кылзонъёс не только шараязы со шуг-секытъёсты, кудъёсыз кылдэмын удысын, а вань реальной, шуом, кыӵе ке но мылкыдъёс, кызьы та югдурез быгатӥськом вормыны, шуод-а, мар-а, ведь фонд кылдытон пумысен но вераськон вал, внебюджетный фонд, кудӥз нимысьтыз луонлык висъясал тупатъяны со памятникъёслы. Кылзонъёсын чузъяськем вань ӵектонъёс но дэмланъёс огазеямын нимысьтыз вазиськонэ. Малпан вань таӵе кылзонъёсты ялан ортчытъяны. Светлана Пикулева, Руслан Нуриахметов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Туэ Сталинград ож йылпумъяськем дырысен 75 ар тырме. Волга дурын секыт ожъёсын улосчиосмы асьсэды батыр возьматӥзы. Одӥгез удмурт туж яркытэз, со одӥгназ гинэ пусъемын кык Горд Знамя орденэн. Лебедев Дмитрий Николаевич, вордӥськиз Кизнер ёросысь Саркуз гуртын. Нырысетӥ орден солы сётэмын улэп дыръяз, кыкетӥез берыменыз валче, посмертно. Вот, мукет сыӵе адямиез кык орденэн ӧвӧл. Мамаев курган понна ожмаськиз, отын ик быриз. 200 нунал ӵоже сомында кыстӥськиз Сталинград ожмаськон, ыштонъёс бадӟымесь вал. Но ӵапак Волга дурын басьтэм вормон асьме армилы но калыклы юн оскон пыӵатӥз. Лек тушмонэз жугыны но пазьгыны луэ. Немец группировкаен кивалтӥсь фельдмаршал Фридрих Паулюс но соин ӵош 100 сюрс пала тушмон ожгарчиос пленэ шедизы. Сталинград дурын ожмаськем но вормем солдатъёслы сӥзьыса, кӧснуналэ Ижкарын ялан ӝуась тыл вӧзы сяська тырон ортчоз. Со нуналэ ик Сарапулын радиозаводлэн культура дворецез вӧзын митинг люкаськоз. Таӵе акциосты ортчытыны кичӧлтонэн потӥз шаерысьтымы мерлыко палата. Сое умоен лыдъязы элькунысь ветеранъёслэн, егитъёслэн, волонтёръёслэн, профсоюзъёслэн огазеяськонъёссы. Удмуртиын кутскон сётэмын «Пельнянь» фестивальлы. Со 10-тӥ тулыспалозь кыстӥськоз. Фестивальлэсь котькуд нуналзэ аспӧртэм ужрадъёсын тырмытыны чакламын. Кылсярысь, пельнянь кутонъя мастер-классъёс, ортчы тодмо адямиос пыриськозы. «Пельнянь» фестивалез радъясьёс малпамъя, ужрад туэ но азьвыл аръёсы сямен ик уно калыкез люкалоз. Нуналлы быдэ нимысьтыз площадкаос ужалозы покчиослы но, бадӟымъёсызлы но. Фестиваль сярысь оглом иворез тодыны луоз pelmenfest.ru интернет бамын. «Арганчи» ансамбльлы туэ 30 ар тырме. Пичи Пурга ёросысь Бобья-Уча гуртысь коллектив та дыр ӵоже Россилэн тросаз улосъёсаз гинэ ӧз, кунгож сьӧры но паймытъяз учкисьёсты. Учкисьёсты гинэ ӧз, пӧртэм фестивальёсысь дунъясьёсты, жюриез но. Кыӵе малпан-мылкыдъёсын улэ «Арганчи» коллектив туннэ, та юанлы валэктон таяз сюжетамы. Коллективлы 30 ар ни, нош видеокамералы та кышномуртъёс дышемын ӧвӧл, возьдасько. Та дыр ӵоже калык ансамбль куинь пол арганъёссэ воштӥз ни, асьсэос но воштӥськизы. Коллективе нырысь лыктэмъёс мӧйымизы. Егитъёссы коллектив ог вакытэ та кышномуртъёслэн будэм нылъёсынызы ик узырмиз вал, бызизы. Фаина Иванова но ӵапак со егитъёс пӧлысь. Табере репетициосы Вуж Монья гуртысь ог 27 иськем кемысь вуэ. Мылкыдме уг вормиськы аслэсьтым. Всё, шуко, уг ветлы ни, Владимировналы но шуисько, монэ эн чортэ ни, мон уг ветлы ни, валэ. Нош чортон, мылкыдме аслэсьтым ачим уг вормиськы. Мыноно кожасько. Ваньды кнопкаостэс дасяды и... Та кышномуртэз Екатерина Антонова коллектив кылдытэм дырысен аспӧртэм арган висёнэн черламын шуимы ке, ум янгышалэ. Аргантэк, ог-огзытэк табере соос одӥг нуналзэс но ортчытыны уг быгато. Крезьгуро удысын тодон-валан басьтэм адямизы одӥг, ансамбльлэн али кивалтӥсьсы Татьяна Михайлова гинэ. Мукет коллективъёсты тани адӟиськод, сыӵе зол коллективъёс, сыӵе зол экто. Милемлы нош мармылы меда синмасько шуса, куддыр паймиськом но и куддыр выступатьтыны но. Ой, кызьы меда выступатьтом, ой, асьмеос быгатом меда. Тӥни озьы но куректӥськом но, нош опять адямиос, зритель, нош умой, сыӵе зол пумита но, и сэре ми паймиськом ини бон, милемлы но, значит, паймыны можно шуса. Ансамбльын коллектив кылдон аре сямен ик арганэн шудӥсьёс пӧртэм удысъёсын тыршо: магазин, гурт возёс, школа. Школа директорын ӵош арган кыска дышетскисез но. Сперва необычно потэ вал, школаын со мукет ролез, а лыктӥськод коллективе, вообще мукет луэ. Хоть тон доярка мед луы, хоть тон кунян сюдӥсь, хоть тон продавец, хоть тон директор, ми ваньмы одӥг кадесь. Со мынам семьяе. Нош семья сярысь веранзы та кышномуртъёс понна огшоры кылъёс ӧвӧл. 30 ар ӵоже туж трос ӵошен ортчемын. Воштӥсьёссы но будо, тросэн уг ке но, шумпотто. Старший классэ вуи ке, бадӟым коллектив доры лыкто шудыны. Лена Слесарева, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал. Та дырлы ваньмыз. Выль иворъёсын тодматом огдышем дыре. Ӟеч луэ.